So, kadya gali mga man, malagaw kami kadya ni JP sa banwa. So, bag-o ra, maghapit anay gali kami sa may Anteco. Kay budlay ra mautdan ka kuryente, mga man, no? So, mga man, kay Christmas kadya. So, nag-agaday kami ni JP, malagaw kami kadya sa may banwa. So, bag-o ra mga man, nagpaimaw tana kanakun maagto sa Anteco. Kay mabayad anay kuno kami ka kuryente nanda, kay budlay ra mautdan kaw. So, tapos na magbayad, gintaw-an pa tana kang kalendar, mga man. Tapos, gin-check ko kung kumpleto man ana nga date. Tapos, kung dyan ang date kang akun nga birthday, mga man. Uy, tsakto, Biyernes. So, matapos ko i-check ang kalendar sa date sang birthday ko, ginpasuksukan na ako ni JP kang helmet. So, mga man, ang Christmas kadya daw indi natun feel. Daw tama gid tana kaluya. Iba sa mga past Christmas nga naagyan natun, mga man. Kadya tana, December run. Tapos bisan diin ka maagto, wara gid ti may mabatian nga mga Christmas song. Dati tana, mga man, September pa lang, bisan diin ka maagto, kag bisan diin pa lang nga lugar, alas 5 pa lang sa aga, batian ka run sa mga balay-balay. Bisan sa pihak balay nyo, mga Christmas song, aga pa ra, gapatugtog run sanda. Iba gid tana ang rhythm kang Christmas kadya, mga man. Daw amo gid dyang year nga luya, tapos puro trahedya, puro sakuna, puro sunog, mga lindol, mga ano-ano, mga bagyo. Tapos pati pang paglupok kang bulkan. So, mga man, para kanakun, amo gid dyang year nga pinaka-worst kanakun. Kay kapira ako ka beses nga namatayan, mga man. Tapos, mga man, nag-Christmas ako nga indi buo ang pamilya. Tapos kadya, ma-New Year pa gid nga indi pa gid buo ang pamilya. Pero okay lang ra, mga man, hambal da gani, past is past, never been discussed, di ba? Siguro, struggle lang dya sa kabuhi ka tawo, mga man. Kag wala man ti tawo nga gabuhi sa kalibutan nga wala ti problema. Hambal da gani, kung may problema, ibig sabihin, may solusyon. Lotion. Pero para kanakun, mga man, kailangan ta lang i-enjoy ang kabuhi. Amo gid man ra siguro, siyempre, kay buhi kita sa kalibutan. Kumbaga, no matter what happened, life must go on. Bisan ano man kabudlay, kag bisan ano mga struggle gatabo kanimo, kaya na. Kung makapoy ka man, puway lang gamay. Tapos, laban ulit. Di ba, mga man, amo dyang Christmas? Di ba daw indi ta feel? Tama gid tana kaluya, tapos daw normal day lang. Pero, mga man, may handa kag sa wara, kailangan ta man gihapon salubungon ang birthday ni Papa Jesus, ang nagasaranhun natun nga Ginoo. Kay, mga man, once a year lang dya, kag kailangan natun sabayan kang prayers kag pasalamat para sa Ginoo. Tugruan man natun time ang Ginoo, mga man, bisan once a year lang kag kadya lang, mga man. Masimba kita, imaw ang atun pamilya. Kay time run dya para mag-imaw-imaw kita sa atun mga pamilya, friends, mga relatives natun. Mag-istorya-istorya kita, tapos mag-take time para kana, kat lang para sa Ginoo, mga man. So, mga man, kauna, September pa lang, bisan diin man mga streets, mabatian kaw run mga palupok, mga buga, mga ano-ano dyan. Tapos sa mga balay-balay, mga man, mabatian kaw mga Christmas songs. Maski kauna, mga man, kang buhi pa si nanay. Oh, aga pa lang, amo ra gapukaw kanakun, mga man, Christmas song. Tapos, gabugtaw ka lamang run, tapos pasabay ka lamang sa kanta run. Kay kauna tana, mga man, Ber months pa lang, pagsulud pa lang kang Ber months, mga man, batyagan mo run ang rhythm, kag ang feel mo run gid nga Christmas, eh, mga man. Tapos excited ka run kag ginapaminsan mo run nga, "Uy, ano ayhan ni regalo ni Ninong kanakun? Ano ayhan regalo ni Ninang kanakun?" Excited ka run makabaton kang mga gifts, mga ano-ano dyan, mga pagkaun. Tapos bisan rayu pa, gapamangkot ka run kay nanay mo kung ano ihanda nyo kuno sa Christmas. Tapos pag naman-an mo nga wara gani masabat si nanay mo, daw galain man imo nga pamatyag. Tapos, mga man, kauna, Ber months pa lang, gaumpisa ra mga bata obra kang mga instruments ta, mga ginagamit ta, mga pang-caroling, mga lata, tapos mga tansan, ginapukpok da, tapos ginabuoan da sa tunga, tapos ginasulud sa alambre. Nga gamitun da pang-caroling, mga anything nga pwede panggahud. Pero kadya tana, mga man, daw excited ka lamang run magturog mo. Tapos, mga man, magpapaskong sad ta gali kadya kay ipabusug ta kang atun nga unto. So, mga man, nagbakal gali kami dya kara kang bulong ni JP. Dya kami sa may YLL, bakal kami kang Pustant para daw painkiller kuno dya, tana man hambal, mga man. Wala ko pa man na-try dya, mga man. So, i-try ko pa lang. So, wala man ti madura kung i-try mo, di ba? Ti kung may epekto tana kag goods ang epekto na, ti salamat, kay makaturog run ako. Tapos kung indi man, kag wara man ti epekto, di okay lang. So, mga man, nadumduman ko kato kang ga-caroling pa lang kami kato. Ang doorbell, ipinduton mo ang doorbell, tapos pagka maggwa ang tag-iya, madalaganay kamo, mga man. Tapos, mga man, gatudlanay pa kamo kung sin-o ang mauna. Tapos, ang pinaka-laugh trip ko nga experience kato, mga man, kang ga-caroling pa kami kato. Ang ayam, mga man, gaturog ang ayam sa binit, kay kung aga ra, mga man, wara sanda ra. Kay kung gabii, dyan gagwa sanda ra, anda ra ang streets, mga man. Tapos gahawidanay kamo, tapos gahinay-hinay lang kamo. Pag kung sin-o ang sa una-una, amo ang madalagad. Aw, aw. Kawawa gid ang sa uri-uri, mga man. Mahibi lamang gid. Tapos, mga man, nadumduman ko pa gid kung naobra naman na kato, hasta pa kadya, may gaobra pa kada kadya. Ang medyas, mga man. Kung Christmas, gasabit kaw kang medyas sa may bintana, tapos pagkaaga may silid, mga man. Akun kato, mga man, inobra ko, nagsabit ako ka lima ka medyas. Tapos darwa lang may silid, pagkaaga, mga man, nagwaras ako. Nagmaoy pa ko, sagap ko si Santa. Tapos, mga man, ang nadumduman ko, ang mga silid pa kang medyas kato, mga coins, tapos mga dulse, sari-sari pa mga dulse, mga man. Pero kadya, indi run uso ra. Ang uso kadya, tagay. So, mga man, dya lamang kadya ang video. Bye! Mwah!